Horas ma di hita, pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan saluhut turpuk na marhojat tu silana bola. Horas. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Debata parholong roha, ala ia do boti hahipason, jala boi hita marpungu di singkatta on, i ma laho marsiajar taringot tu adat dohot tarombo. Lumobi ma di partingkian on, naeng parsiajaranta na jotjot tabege, i ma taringot tu songgot-songgot. Jotjot do tabege on, jala sian hita on nga adong ra na mangulahon on. Alai hurang dope hita di pangantusion. Dibahen i asa tumantus, tapasahat ma tu amang tua, Ompu Depen boru Siagian, laho patorangkon songon tim adat di hita di borngin on. Mauliate ma. Horas ma di hita. Horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan saluhut turpuk na marhojat tu silana bola. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta parholong nangkin, i ma ulaon songgot-songgot. Ya. Andorang so masuk hita tu materi, ma jolo taantusi aha do pangantusion ni songgot-songgot. Pangantusion secara gramatika tu bahasa Indonesia. Ate. Molo songgot, artina terkejut. Iya. Iya. Tarsonggot. Iya. Songgot. Terkejut. Molo tarsonggot berarti terkejut. Terkejut ate. Songgot, kejut. Kejut. Nah, terkejut. Iya. Adong dope. Manonggoti. Berarti membuat terkejut. Iya. Membuat terkejut. Baru songgot-songgot. Aha do, songgot-songgotan. Songgot-songgotan aha? Aha do artina? Berarti songgot-songgot rohangku bah. Berarti khawatir. Kekhawatiran, ate. Kekhawatiran. Ya, on ma pangantusion di bahasa Indonesia. Nah, ulaon songgot-songgot on dipatupa di hita halak Batak. Jadi do, on sada budaya do on di hita Batak. Boi dohonon on istilahna menolak bala. Kan bala do i, menolak bala. Istilahna acara menolak bala. Nah, jadi molo ulaon songgot-songgot, nah, i do, identik do on dohot ulaon menolak bala. Nah, ulaon menolak bala. Asa laho bala i, disonggot ma. Somalna ulaon songgot-songgot on dipatupa tu sada-sada halak manang sada keluarga na adong i ma ro sada na masa manang kejadian na so ditagam, ate, na so panagaman. Isarana matutung bagasna, bagas ni nasida, matutung inganan ni partiga-tigaanna, manang tongkona. Baru di na so panagaman misalna, pokokna kejadian-kejadian i non Di luar perhitungan manusia, alai ro tu nasida. I do biasana, ya, sesuatu kejadian na di luar perhitungan ni manusia, alai terjadi di sada-sada keluarga, manang tu sada-sada halak, ate. I do biasana di ulaon, di ulaon, di ulaon sogot-sogot on. Nah, andorang so masuk hita tu songon dia prosesna, tabereng jolo. Ise do na patupahon songgot-songgot on? Ya. Molo ama i do. Ya. Na mangkilalahon i ma kejadian na di luar ni paretongan ni manusia kejadian alai diaek manang dialami ama i on, berarti na patupahon songgot-songgot i ma parboruonna. Na patupa songgot-songgot i ma parboruonna. Ada, asa taboto da. Molo ama i do manang hulahula i na mengalami suatu kejadian di luar dugaan manang perhitungan ni jolma, ise do na patupahon songgot-songgot, berarti na patupahon songgot-songgot i ma angka parboruonna. Asa tangkas da taingot da, na patupahon songgot-songgot i ma parboruonna. Nah, alai molo ina i do, do, na mengalami kejadian na di luar perhitunganna, artina udan na so hasaongan, haba-haba manang alogo na so hapunjungan, ndang i do. Tu ina i, berarti na patupahon songgot-songgot i ma hulahulana, ate. Na patupahon songgot-songgot i ma hulahulana. Ya. Ada apa jo? Ada mau tangkas atau langsung masuk kita ke proses pelaksanaan ni songgot-songgot? Adong kira-kira na hurang antus? Ada, i ma. Ya, alai, asa perlu bapakta. Molo ama i do na mengalami suatu kejadian na so tak terduga, ndang i do, karena suatu kejadian ma, ndang i do. Berarti na patupahon songgot-songgot tu ama i, i ma parboruonna. Ate? Ndang i do, ndang na. Alai molo ina i do na mangkilalahon manang na mengalami suatu kejadian na di luar perhitungan ni nasida, ndang i do, ndang i do, manang mengalami sesuatu, ndang i do, kejadian, berarti na patupahon songgot-songgot i ma hulahulana. Asa tangkas taboto da. Asa tangkas taboto. Jadi singkop hulahula do na patupahon songgot-songgot, molo tu hulahula ni ina i do na patupahon songgot-songgot. Ina i. Alai molo tu ama i do, kebalikanna. Parboruonna do na patupa songgot-songgot. Nah. On agak unik on, atau agak unik kejadian, pelaksanaan ni ulaon songgot-songgot on. Artina unikna, sada, ndang pola dipaboa tu na bersangkutan. Ndang pola dipaboa na naeng patupahon songgot-songgot on tu na bersangkutan. Alai nunga mangarade hian nasida. Ndang i do, di na so pamotoan ni i ma na naeng sisonggot-songgoton on, bage ro ma nasida. Didapothon ma keluarga on. Tontu rohani pasti ndang mangarade. Alana memang goarna pe songgop-songgop. Kejutan. Membuat suatu kejutan, gitu kan? Ipahuntul ma tu amak tiar manang laki-laki tiar. Ate, somalna laki-laki tiar do ate. Ipahuntul ma di laki-laki tiar, ndang i do. Baru dipatupa ma, diupa ma, dipasahat ma dengke. Alai sada do da dengke da, ima dengke upa-upa goarna. Jala botoonta posisi ni dengke on ndang boi on peak hira na mangolu. Posisi ni dengke on hira na mangolu ate, unang salah. Ndang i do? Hira na mangolu. Jongjong. Ah, ndang i do. Jongjong. Sada. Jala sada do da. Ndang tolu da, na mangupa. Dengkena sada. Jala posisina, ke posisi hira na marlange, manang na mangolu. Ndang boi peak. Ndang i do, singkop jongjong. Ndang i do, diupa ma. Dung diupa, ndang i do, baru diulosi. Nah, alai masalah ulos, boi do pake ulos, boi do ndang, boi do mardongan ulos, boi do ndang mardongan ulos, relatif do i. Ate, denggan molo mardongan ulos do, na denggan. Alai molo adong pe na patupa ndang mardongan ulos, tong do denggan. Alai dumenggan ma sian na dua i on mardongan ulos. Ate. Nah, dohot baru di ruma tondi ma. Dung di ruma tondi, baru rap ma mangan, masipanganon ma ate. Manang bahasa Batakna marpaiogot, ate, marpaiogot. Sasintongna nian hata marpaiogot on lebih halus do daripada marsipanganon. Alai ala na jarang dipake, gabe seolah-olah hal na baru. Marpaiogot artina marsipanganon. Ate, dung marsipanganon, ba denggan ma. Sai marsipanganon, pasahat ma angka hata pasugabe. Dung dipasahat hata pasugabe, diampu hasuhuton ma. Jadi, guna ni sogot-sogot on, asa mulak tondina tu badanna. Adong do pangantusion ni hita Batak, ompunta sijolo-jolo tubu. Jadi do, olo dao tondi sian pamatang, alani na masa i. Ala nunga tarsogot badanna, jadi do kejadian olo dao tondina. Jadi do, tinggal ma pamatangna on, hira na so marroha, olo ma sipata hira na linglung. Alani do ro angka tutur, jadi do, songon na dipatorang nangkiningan i, isogot ma muse. Jadi do, asa mulak tondi tu badan. I do guna ni acara songgot-songgot on, asa mulak tondi tu badan. Nah, alani do nangkin hudokkon bahwa ulaon songgot-songgot on identik do on dohot ulaon tolak bala. Tolak bala artina tingki kejadian i on tarsonggot tondina, ndang i do, gabe olo mandao sian pamatangna. Olo ma sipata songon na linglung, olo ma sipata mangkatahatai sahalakna dohot angka na asing. Adong ma keanehan-keanehan manang keganjilan. Alani on disonggot ma, ndang i do, asa mulak tondi tu pamatang asa boi songon na biasa, asa normal muse, manang normal kembali. I do guna ni songgot-songgot on, amang. Na songon i ma ra na boi dipatorang hami, ate tung adong angka sungkun-sungkun, marhite-hite angka sungkun-sungkunmuna boi pamurahon angka pangantusion hita be taringot ulaon sogot-sogot on. Partingkian on pinasahat tu hamuna, boti ma. Sama, sama. Na uli. Molo taringot tu songkot-songkot nangkin, molo boru sian hula-hulana. Iya. Jadi molo baoa sian boruna. Iya. Mungkin do boru pasahathon dengke tu hula-hulana mambahen songkot-songkot? Boi. Molo dalam ulaon songkot-songkot, songkot. Kan di orang Batak. Iya. Mangida parpeak ni siulaon do, alani do dokkon nangkiningan on, bisa pakai ulos, bisa. Alai mardongan tangiang. Ima molo ulaon songkot-songkot. Sian boru, hula-hulana. Nah, i do, sian boruna tu hula-hulana. Ima molo hula-hulana manang ama i do na mangalami. Jadi boi do dengke. Boi, boi. Alana mardongan tangiang di, ndang pasu-pasu i, amangboru. Jadi hatana pe ndang hata pasu-pasu, hata tangiang. Ate. Jadi molo adong parboruon mandokkon hata manang mandokkon umpama tu hula-hulana, unang didokkon tarsongon didokkon di umpama ma dao. Singkat ni tangiang nami. Singkat ni tangiang. Oh. Ya. Ndang hea parboruon mamasu-masu hula-hulana. Iya. Olo didok ni amangboru, olo didok ni, dao. Terasa janggal. Alai tangiang. Hata na i do marhite tangiang nami. Dengke on pasahat hami, alai martangiang hami tu Debata, sai anggiat ma mulak tondimuna bisa sadia. Na olo i do posisi ni selaku boru mana, alai olo i do posisi ni mamasu-masu hula-hulana, itu tidak. Yang memasu-masu adalah yang lebih tinggi levelnya terhadap yang di bawahnya, hula-hula tu parboruon. Alai molo tangiang tu sude, boi. Ate. Ima, amang tua, amang uda, ate. Na uli. Adong dope? Anu, pesan. Ya. Mana ini do, songon ini do, ya, alami bapakku songon. Molo so sala taon 39 manang na taon 32. Jadi bapak on nga tolu ba dulu mambaen panapisan, mambaen songon irigasi dari, iya, iya, dasar lima. Nga tolu ba dulu on, jadi bapak on sebetulnya memang tong pembangun bapak. Iya. Di batu. Iya. Pola dulu main na sona. Sebetulnya alani sada dakdanak do, na laho mangangkat tu dakdanak on tu mambolongkon dakdanak on masuk nangkona, asa gabe hona bapak on sebetulnya. Iya. Bangun do, justru dakdanak on do akhirna na paboahon tu huta. Gabe habotoan naung. Idondon batu. Iya, iya. Main. Hira-hira adong tolu ari, ro ma apala amangborungku, marga Simarmata. Dohot namboru on. Pas ma songon i. Cuman ndang huboto pada saat i pelaksanaanna, antar na boha be kan, manang na pake boras sipirpiton, alai ro bapak on sian Tao, manang doton. Nah, nga i, nga siat-siat nasida amangboru dohot namboru on. Ro songon i, Pak. Ditarik, disalak solu na on, ditungkaphon, ro bapak on, diboan dohot holena on. Iya. Sampe tu ditogu ma bapak on. Togu, Pak Hundul. Hundul ma ho, iyo. Hundul ma ho. Iya. Ninna kan Pak Hundul, Bapak. Mulak ma lagi tiap, iya, na 2 meter i. Iya. Mulak ma Pak Hundul ma. Baru na dipasahat tu ia, nitak do, nitak garu. Nah, nitak garu do dibaen tu adopanna i. Media. Olo. I ma dipasahat. Alai na olo sinangkui. Tangku bingot manang na dibaen tu sipirpiton i, perasaanku ndang mungkin na hula-hula, mungkin ma na mambaen sipirpiton i tu hula-hula. Nah, alai molo dihoras horas mungkin. Jadi, na maksud disi songon na didok ni abang i nangkin. Ndang mungkin ra baenon na sipirpiton i ate. Molo manggu, ala lae na do, alai molo dihoras horas. Horas tengkel. Molo songon i, boi do tong diupai, dilean, nitak garu on. Santabi, dipalak songon i. Boi do tong. Boi do. Karena makna ni siulaon i kan songgot-songgot. I do, i do, i do memang. Kan mardongan tangiang. I do. Ba memang ai bapak on pe sabotulna. Ba maraek pe tong saluar na i, nga isuru hundul. Ai bapak maraek hundul di goli-goli ni solu i. Iya. I ma hira tarsongon i do berarti. Ndang pola ra sabotulna ibaen sibernit on, biar dia molo boru do. Cukup ma holan disaburhon, dihorashon. Boras tengger. Holan, ya. Iya, holan iya. Ya. Mauliate. Jadi, kejadian na jolo, ompung cerita ma on. Mulak sian Karangga on, martutung kapalna. Jadi, dung martutung di tonga tao, marlage, pake tikar lage, kalau dulu. Ima ibaen pelampungna, satu. Topi pasir kan gitu. Jadi, ndang adong parbue sibernit on di. Gabe rihit i do ibaen mangarupa tondi. Oh, iya, baru iya, baru iya. Iya, karena kan bisa menikah. Iya. Gabe rihit i ibaen mangarupa tondi. Ai hata i do parsimpulan, kan? Gitu kan? Adong do baen kira-kira? Ompung ni si Lydia, on porlu do. Iya. Alai unang gabe loja marpikir da. Mauliate ma. Oh. Nangkiningan molo ama do na tarsonggot. Tarsonggot. Parboruon. Boi do natorasna, nangkiningan kan molo ama parboruonna. Molo natorasna boi do mambaen acara songgot-songgot tu anakna. Sasintongna masalah boi, manang boi, dan gitu, sude do boi. Alai molo secara prosedural do na normatif. Molo ama i do na mengalami suatu kejadian force majeure di luar perhitungan manusia, secara literasi didokkon parboruonna do mangupa. Ima bedana. Parboruonna do na mangupa. Jadi ndang hea artina na mardongan tubu manang natorasna mangupa. Proseduralna parboruonna do na mangupa. Ima molo menurut poda ni angka partuturan, angka natua-tua ate. Masalah boi manang so boi ba. Sude do boi, alai ima molo marhite partuturan angka natua-tua, angka literasi, molo ama i do na mengalami, berarti parboruonna ma na mangupa. Molo ina i do, berarti hulahulana manang natorasna mangupa. Ate, uda ate. Ima molo istilahna songgot-songgot. Syukur-syukur, Pak. Nah, bukan, Pak. Sarupa do songgot-songgot, Bapak. Iya. Na pertama. Na kedua, molo nangkiningan i ma diceritakan bahwa per kejadian pasahat tu baoa manang songgot-songgot. Santabi di hita. Molo na berkeluarga, ndang adong dope tubu-tubuan. Boi do pasahaton tu songgot-songgot manang upa-upa. Ima syukur-syukur. Iya, boleh. Berbeda do songgot-songgot dohot upa-upa ate. Berbeda, mungkin ra tu materi na naeng ro upa-upa ma. Sibahasanta materina songgot-songgot. Molo songgot-songgot berarti kan sasahalak i naung mengalami suatu kejadian yang hampir meredak nyawanya, ima dohonon, gitu, hampir mate. Alai malua ma balik sian parmaraan. Nah, i do, i do dipatupa songgot-songgot. Molo songon nidok ni amang uda i do, ala leleng na marindang tubu-tubuan, ra inna roha tu upa-upa nama usingon amang uda. Diupa tondina, ndang i do, asa lae. Nah, lae-lae, inna, ndang i do, lae-lae dibujuk. Nah, da. Jadi molo tabereng, lae-lae. Asing do lae, da. Lae-lae. Mangelek, i do artina, lae-lae mangelek. Da, mangelek. Unang lae. Molo lae kan ipar do i. Ate, molo lae-lae inna mangelek. Ate, kalau di dohot dua, si nomor tolu, molo marpesta bona taon hita, andorang so dipasahat hamu pinggan panuturi, jolo pangido hamu jolo gondang lae-lae ni ompunta Raja Silahisabungan. Asa dielek, ate, baru pasahat hamu pinggan marhajut panuturi, ate, ia lae-lae, lae-lae, ate. Asing do lae. Molo lae, lae artina mangelek, ielek-elek. Ibujuk, ibujuk, ibujuk. Ate. Ya. Tambah ke istilah-istilah deh. Mantap. Mauliate. Ina mana teh? Oh, iya, saya dengar. Oh, apa udah balik Malaysia? Iya, siap lah. Kak sesali itu alai aktor si pikir suku-suku. Nah, baik. Jadi, kebetulan mau mulai hal itu kita kan tarah mau menang. Jadi, sama dia kan. Ro inang uda tor, ma boras. Kira batu di. Oh, batu di tor. Iya, di bagus itu di batu di. Iya. Asing udah batu di menang ke persoalan. Nah, berarti tanpa media aha pe guru deh kan? Iya, seketika. Iya, boras juga. Iya. Ada yang nang beban. Spontan. Kan rumah tondi do, rumah tondi kan seketika juga. Iya. Alai molo on kan artinya mau pesok-pesok kan sudah beberapa hari ya. Rencana ada, rencana ada. Dibaen songon na libur, songon dia gitu. Jadi pada bulan polong. Beda malah rumah tondi do kan ya, sepi tondi. Iya. Nang sepalao. Iya, Pak. Iya, ate. Iya, kalau gitu. Ina ma ate. Ate, mantap, paresa sini. Ina ma, ina ma ate. Oke. Mauliate ma di hita saluhutna ate. 100 tataboto, songon dia nangkin pangantusion ni sogot-sogot secara gramatika, angka ise do na martupa sogot-sogot on, dan i do, jala songon dia mekanisme manang proses pelaksanaan manang pangulahonna. Mauliate ma. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na marhojat tu Silalahi Hinaholongan. Horas ma di hita. Horas. Pinasahat ma tu.